Abange bamaite nga digital money omwana Paris. Na kire yinkumetie ingichanete asege kolegya korekanete imeye kanisa. Talisi koye kanisa bati imeye kanisa. Omwana Obed Birundu wakwa chinguma na woitwa taligento gyokogoki asikenya asigusi na asimwanya bantu. Omuheshimiwa n'abaheshimiwa tokoriye ebirogo dijikeri goteba kiro omonto nabwata asabwenerete asagwancha enkoro yaye gwancha komoa omonto boeri chasti akabao kabekire Matiang'i kakabekwa na Birundu kakabekwa n'omuheshimiwa Machogu ng'amanya gususureke ekabire mpaka atari gokwana gente kengeri kiyase Gusii kibwenete gikikerigwe unango kogikeriga bantu bagete omwana oyo Obed mbanyora moremba ase Nyasaye na ase ebigambiro byense yewetere serikali yeito ya Ruto banyora justice. Ya kabere chikura chigocha cy'obujumbe cy'obu MCA cy'obu governor cy'obu president kiro mondo tigachigwanchera n'amatoke ago chigocha kyaraba na inchi bamuire abantu baminto bamagaseti na bechi radio igotogwaka ngambuya yokolero omwana omotaka abantu babere bagwita abantu abataka babatindeka bebupi lakini okoba ya media neji gaseti yagerere gento kuyachire wasioka nga omwana Birundu naitire egento naregote omuheshimiwa Sairi Janda tetoka ngati okwa abantu elibu weita abantu gose 500 weita abantu bati egento abantu bagochorete banyari bari chache obae emeremo nando barigeria sibakonya kwerigeria lakini ebintu ebyo bochi no bochoro chombu bo weita abantu ndiri gochiwanjira na Gusii yaito Mheshimiwa Matiang'i nakwigweta segete seni akemo kogo tebanga muna uko irobo raisiga muna kobe president ya Kenya guni simuteri go chikoborro abune chinko bina koire nane nakuruseiria gobi byamono tiganya saba seni.